le afa awau lava le whaamsinonga o le tangi, a le matai whaia ina o le itumalo o whaleali li tasi whaasanga le whaipule filifili o lona itumalo o le sui pa le mia le fionga toe lupe, pōmuli nuku o ne Samoa. Ina ua whaia ina ele whaai unga le whaamsinonga o palota ana nafi, ma whaalea o ngā aile tālu sanga atu I loma lanselota la me koe toe whaaui I tuala na tangi whaasanga ia toe lupe. Wali ipotia le polo I ainei le whaamsinonga I tu u mai lua, e whaasauni pe tā pena atu fo I ala mōli mau mōli toe whaaua wai o le mta upulea I le vai sa fau. O le tangi atu I loma o whainga whaala atua po o whaato sina o ia tua I aile sui wa manu malo, mai le taimi o le palota ia au kuso. O le vai so nei foi, le analia e ai mōli mau o le whaatalanoanga, a le whaipule o whaasale le anga tolu namla uru sami le ota ma le sui o le HRPP na whaia ina ia atu I loma, ma le tupe se la wafeta la o tua iana amatu ia te ia ave ai I tuala na tangi. O le vai so fo e whaaua wai le whaamsinonga o palota le mta upo tā ua ilunga. O le ala le pule o le tautua. O le tautua le ala fionga muli anga tele Brian Lima o whaapaleina ai nei I le sua whamatai tuli au pupu o le ainga o lona tamai le fionga le tongo I vai maunga. Pa mōli mawina ai le usu whaaloalo le fionga ai o ainga mga whai le tai au le so ina ua whaafo tutupu le fionga tuli au pupu Brian Lima. Ai o si maili whaafonga I sa vaenga o le whaatai muanga o le sauninga I le tau mawhaina o le ipu o le nofo. Ua sila sanga lupe o le kaya le malia koai le malia koai le malia koai kulangi kau au aku masio ava ka te kaya I le bawasa o nga e ko kofi ai le olo inganga ia mole avale kulia pupu o le fofonga le alakaua I le vai maunga ma le fale kua masanga le iku kolu o sanganga fale akamba le ngafa ia masamo umalava sanganga le pale lauai se yo kako mua ia ngamua sanganga le ailahoi se yo kako mua ia ngamua sanganga le vai maunga se yo kako mua ia ngamua ai sea a wai paolo ai le vasa I le taimi al whaatama soali inga. Ia ile o upu whapea le atuno ua tō le whale tautai. Le aso le nei ua tō le whale tautai. Ina ua tau nuu le wha moe moe sa sa ili le atua. Lea ua tātou tā si le whae le nei tai ao I le malai la lotea. O le malai o le whautu ngā tangi tua mua. E whaitau I ai le tū mā lou o Samoa atua. Laua whionga e le whawhonga le ala taua. Laua whionga tu le au pupu. Ma malu mai le usoli. O le te ali, o le matua, alo mali toa, malo tuli au pupu. Whau tautanga, malu taua, ma malu taua, ma tui sa mau. Te le aso ai li lau aso. Te le tae au ai li lau tae au. Ai wa mapue ma mawalunga le nei aso.
i le tō usu whaaloalo. Ai whawhetai ua whaitau le nei whaatau waa i la o tō sila sila. Malu tau a o le awhio anga tuli au pupu malai lalo tia nei e le so ona whati ai se ngalu e le so ona olu fo i se manu le wao maoa e le so ona whaangota sa ngole ngole ia i se tautai aso whapenei au le aso whawhetai tele o le launga le nei aso lo ai ngai whawhetai o tō mai o tō whaaloalo whawhetai matua ia tu whaiono pa ia le tātou ainga e tō whaaloalo mai i le nei whatau wa e le whangaloina se o tamā o turi au pupu whailangi le wholaunga mai maue pe ana iai le nei tae au ai ui lea o lau awa lea turi au pupu manuia le nei aso Ta awa ia tfo iai le sunga le laulia le mali e toa le watea plata i vau forse Schmidt. O le palemia o Samoa e pāti patia le whaafotu tupo le fionga le tuli au pupu. Ma watu fo ilana wha amanuia le nofo. Ke le au pui mangu, ai le langu e le lilo e le lava. Wa angale ila ufio e le kaufa mwe le so. Ka kou fusila i o le whau o malo. Ka kou kepa pe i ula, makango i ula, e auangi i fukifukia ma ula. Lea upopu mkuri au popu o mo o ngā whaalupe o ngā umaki ngā. O le kako sa iri ngā malo mo li mga. Alo i o rua whaiva mga ia. E ngā kasi le wha lau e malu ai le kungu. Pule ma malu ali i whai pule. O le kalesia, ma le malo. Ngā manguia lo leo Samoa. Alo i o rua whaiva mga ia walka wa venga o kako ngu ma le ku malo. O ma vaya ngā ngafi kako kereko e fia mangkua. Iai kako kua. Ai whaakai kuri au popu. A mau popo a inga. O mapor sa varinga mo le lumanga. I rei pese a inga e popea. O ngusai. Loko kele. A moe moe le ri sa varinga. Whaakai kako i kumalo. Whaakai kere le whare vai maunga. Kako ke kingo le koko so le ango i ua kau le pa. O le so ua maua lunga. Le fio mai ma le kala mai au. Aisha, o le lokea o malaya ua umang kakulanga. E whai se sinko suia ua umang kakulanga o kako makua. Pa ua lea kausi le mamalu. Whai mamalu whaiva. Ua voingi e veranga o ngau e whai me se. Kai mau kawa. I le koe kau whafuru inga le pasinga ua umanga. Ai lau o kako makua. Ka lo whae le wholaunga. Moe mai kia sa e nga asa inga. Le wha mamaruinga o kuri au popu mai le amkanga. Ia, maolo luso i fua, wale kau kua inga o kako ngu. O loa whalo kuro kofinga, ia, whalau ilangi maa. Mabuia kau la ngola ma kam whangau o kako ainga, kako ngu o lo or kala le rei. Wa ngei mea uma alu ele koe maru. Kako ke maru o le whalo o kako whawhengin kau langi. Mabuia le so. O le tautua na ilonga aile ingo Samoa le laulangi whaangata mo le lakapi ilo na suafa Brian Lima. Mao o mai nei, o lo whaangwa upea ile atina ino ta longa lo tātu tunuu le fionga tuli au pupu muli angatele Brian Palalima. Leile tātou watunu. O so se masii po so se malanga le tātou malo e tapena. E tātou te tapena ma le talitununga. Wha moe le muri o leola. A wale tapo iatu le tātou watunu. Watangi ai le whaawa wailoa o le maftanga whaafowina Samoa na lua. Amata mai le taimina wala aulia ai Samoa i sa sae i le whaatautoina o le malo o iei nei ia se te masfluono lu o lua lima. O le isi whailo i ngā taitai o Samoa o atofa i lana whaasoa o le atoa o Samoa lu o lua ono i le isi tolu masina o lumana i nei ia mati. E toe asi ai mata upu e pe o le saonga le mu toa o i whaavao malo ma le taua te te atu i whala au whaasama tautia
o whamlanga inga ma whewhaataua inga.